Shooshanqete angasi lowo geeshsha diriirte no, reyote diikkitinona heeshshote massagganno. Raaheeli magannohe atiwa giddorono, dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno. Dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno. Yesuusi baxilleho cubbinkera reyinoho. Ammannisiha ikkiro lubbote xagichoho. Maganu shaqqilleho mallaada diegenninoho. Mootichu baxantinoyi roduuwi, amuwi, annuwi hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agape Maganu Qaali xiinxalloyi Ajuujate maxaafa xiinxalla hananfummonku lamalla sa'ayino. Mootichuno addi asse maassi'rayinonke, su'misi maassaminoha ikko. Baxantinoyi roduuwa, techo xiinxallonke ikkitaahu honsikki xiinxallooti. Albano sa'u xiinxallo aana qummi assinummo'nente gede techo xiinxallonke birxichi yaannohu Sheexaanunna isi kaa'laano, Satan and his allies, woyim Seexaanina ግብረ አበሮቹ yaannoha ikkanno. Maganu qaali konni tenne hedo daafira rosiisaankere techono Paaster Beyyene Baraasihu ledooti xiinxallo assineemmohu. Qummeessa nabbambe xiinxallonke xa'monna dawaronke widira hawankera albaanni Maganu ayyaani addi asse kaa'laonke gede Paasteri huuccatto assaonke huucci'no. Annankenna Mootichanke galatu ayirrinyunna guweenyu ate Maganinkera ikko, xaano mitteenni gamba yine ate qaale la'nammora kaayyo oottonke daafira. Hee'noommo darga babbaxxino darga hee'neenna keeru agaroottonke daafira, ea fulanke agaratto daafira galaxxineemmohe. Danikki kalaqoottonke daafira ninke ledo ikkite mitteenni kaa'litayi, agartayi, allaaltayi techo geeshsha iillishoottonke daafira galaxxineemmohe. Qaalekki oottonke daafira galaxxineemmohe Mooticha'ya. Barru tuqa heeshshonke giddo iillaarichi giddo baalaho ati mereero e'ayi kaa'litayi, umbeemmo wote kayissayi, daafurreemmo wote irkissayi, hexxo murreemmo wote jawaachishshayi techo geeshsha iillishoottonkehu ate ikkootto daafira galaxxineemmohe. Qaalekki xaara mitteen la'neemmo wote ayyaanaame illenke fanatto gede huucci'neemmohe. Konne tenne gambo ati maassi'ri Mootichinke Yesuusi Kiristoosi su'mi. Amiin. Paaster Mootichu batise maassi'rohe. Baxantinoyi roduuwa, techo xiinxallonke qummeessinohu Ajuujate maxaafi fooliishsho tonaa lamenna kiiro tonaa lamalate aana ikkawo. Maganu qaali togo yawo. Dhudhuufuno manchote aana hanqe Maganu hajajo agadhitaare Yesuusi tajeno noonsare sirchise gattewore olamara qasara baaru shaafi aana uurri yaanno. Tenne hedooti tittirrayi techo la''ate wo'naalsha assineemmohu. Paaster techo sase xa'mooti heedhaaeti. Umi xa'mo'ya ikkitaahu Maganu qaali Ajuujate maxaafi giddo baaruyi fuliyo moyichi daafira hasaawaana, hanni kuni baaruyi fuli moyichi ayeti? Maa maano assiyoro loososi xawisse kulattonke. እሺ techonke timirte haa'noonnihu techonke timirte hinkiilantehu haarantehu Ajuujate maxaafinni wiinniiti tonaa sayikki kiiro tonaa sayikki fooliishsho aaninniiti na Ajuujate maxaafi tonaa sayikki fooliishsho lamu moichi daafira woyim lamu gaxigalchi daafira coyi'ranno. Umi gaxigalchi xa yiitto gede baaru giddonni fulino gaxigalchooti. Baaru giddo fulino gaxigalchooti. Baaraho yaa kunni albaannino la'nummo gede dagate. ህዝበተ dagate yaate dagate lawishshaati መጽሐፍ ቅዱስን la'neemmo wote hattooti yaanno. Kuni gaxigalchi Yohaannis ra'i gaxigalchi baaru giddo fuli gaxigalchi lamala umo afi'no. Lamala umo afi'no. Na tonne buuda lamala umo afi'no yaate. Kunni albaanni tonaa layinki fooliishsho aana mancho arrishsho uddidhino mancho aganu aana uurritino mancho tonaa lame beeddakko umise aana wodhitino mancho la'nummo. Hatti mancho iltinoha beetto shaate hasi'reenna beettu iimira harita ise umise shorreenna bara hadhuta la'ne na hakkuyi ledo mitto yaate taa gatte mancho tonaa layinki fooliishsho aana hatte mancho shorrihu kumenna lame xibbenna leyaa diro shorri manchi konneeti isooti umi raara la'neemmo yaate. Kuni manchi kuni tini hayle tini wolqa kuni gaxigalchi yaate mancho dikkino. Kuni gaxigalchi tonne buuda afi'no yuummo'ne lamala umo afi'no albisi aana xonote su'ma tsaafamino yaate. Albisi aana xonote su'mi tsaafamino yaate. Mayyee xonaa aye xonaa yiniro Magano xonaa. Magano xonaa. Xaddi ninke anfoommo gede asse xonaa xonote ninke neemmo gede asse dikkino xonaahuna Magano xonate woyim blasphemy yaanno qaali መጽሐፍ ቅዱስete giddo maati? Maganu calla assaaricho ani assate dandeemmo ani Maganoho yaa Magano xonate. Cubbo gatona yaate dandaannohu Maganoholla wolu dino. Maarie konne cubbo'ya wona mannaho wole manna hunniro assinoonni cubbi mannu aana ikkiro manna maarie yinayi Maganono yinayi. Mannaho cubbo gato aate dandaannohu gatisateno faradate dandaannohu Maganoho. Kuni gaxigalchi kuni moichi anera hattoo wolqa nooeho cubbo gatona yaate dandeemmo yee ammanaahonna wolootano hatto yee tamaarsiisaho yaate. Badhenge taarike la'nummoro taarikete giddo konne assinohu ayeeti yine xa'mate dandiineemmo. Addi addi ayinati manni addi addi ayinati tiro abbate dandaannona mittuno wolu dino kumunna lamu xibbi leyawu diri giddo kiristiyaanu shorro yannara konne assiteori ጳጳሶታ ቤተክርስቲያነ ጳጳሶታ ቤተክርስቲያነ ቤተክርስቲያነ shorriteo yannaati insa gibbeyo እና Roomu ጳጳሶቲ woshshinayinsa su'mi nafa uyinoyinsa ayirrinyi maarage nafa Yesuusira calla ikkina woleho uyinannikkitaati. Leo tonnikkiho yinanni ጳጳsichi mayyi ninke tenne uulla aana duucha dandaannoho Maganu darga amandoommoreeti. Maganu darga amando Maganu darga amadoommoho ani Maganoho yaa Magano xonate. Hasirummoro gatiseemmo giwummoro kayi faradeemmo yaa Maganu ani usuroommohu wolewa usuramaaha ikka ani tiroommohu wolewa tidhamaaha ikkanno aneeti tenne asseemmohu yee heda hatti Magano xonate. እና kuni gaxigalchi xonote su'mi tsaafaminoho yaate. Kunni gaxigalchi Yohaannisi baaru fulanna lai gaxigalchi daguncho lawanno yaate. Dagunchu gedeeho yaate. እና lekkasi kayinni dib yinanni gaxigalchi no. Dib yinannihu Sidaama nookki daafira su'masi diegennoommo ani. Xa kuni dib yinannihu maala itaaho cakkaanyete. Hiyyeeyyete gedeeho na lekkasi hakkoye moicho labbawo afiisi kayinni doobbiichunniha lawawo yaanno. Daanieeli lamala la'nummoro 4 gaxigalla baaru giddo fulanna laino Daanieeli. Umihu doobbiichoho, layinkihu wona yuummoho maala itaaho dibi yinanni gaxigalchooti, sayikkihu dagunchoho, shoolkihu kayi addiho yaanno siwiilu hinko afi'noho 10 buuda afi'noho yaanno. Hakkuri tiro aannote umi gaxigalchi Baabilooni mangisteeti, layikkiti Meedooninna Farisete, sayikkiti Girikennite, shoolkiti Roomennite yeeti isi umisi Daanieeli tirawo. Na kuni gaxigalchi sasenta mangiste bahiri, sasenta mangiste amale afi'noho yaate. Baabilooni mangiste no lawawo, Girikete mangiste no lawawo, Roomu yitano lawanno. Bahiresi la'neemmote hatto taarikete giddo la'neemmotena kuni gaxigalchi daguncho lawawo, lekkasi no maala itawo gaxigalchi wona dibiyummo gedeete afiisi doobbichunniha lawawo, hattee sasenta mangistaate lawawo yaate. Addi asse kayinni Roomu mangiste ledo hadhawo haraho amalesi. Na kunni gaxigalchi baxita assai keeshshu gedensaanni taaga mayikkiro anfummo. 1200 diri geeshsha kiristaanoota shorrai keeshshu gedensaanni tini seeda yannaati. Hakkunni dimitticho manchooti. Siraateho lowo 1200 giddo Maganu ooso hadhuti doogo baalaho phaaphaasootu no yaate. Na mannu Maganuwiinni illensa insa aana woriyote tini yanna yaate. Na hakkuyi gedensaanni ikkiricho anfoommo 1268 maarote diri jammare 1259 ikkiyote macarrashu phaaphaasichi usuraancho ikke Faransaye harita la'nummo. Hakkawote wolqasi ubbu yaate. Ubbiyo yaa kayinni gudisame baiyo yaa dikkiyo. Maxaafu Qidusete giddo xa woroonni noo quxurra la'neemmo wote madiriyo yaanno. Madiriyo moichi direyino. Madiriyo lakkina direyino xaano lubbote no yaate. Xaano alamete aana noo beetekiristiyaanna baala assite la'aa gara la'ate dandiineemmo. Xaano no yaate. Na maccarrashaho wolqa uyisi yaanno. Ayi aannosi wolqa xuxxuufu wolqa uyisi yaanno. Xuxxuufu ayeti? Sheexaaneho. Sheexaaneho xuxxuufu wolqa uyisi. Maricho uyisi yaanno? Wolqa uyisi, zuufaanesi barcimasi gashshootuha uyisi, lowo jawaata wolqa uyisi yaanno. Xuxxuufu Sheexaanuwiinni afi'no wolqaati yaate. Na Maganu beettisira Yesuus Kiristoosira silxaane uyino gede kunni baaru fullo moichira xuxxuufu silxaane wolqa barcimasi aanna la'neemmo. Hakkoye hakki xuxxuufuwiinni afi'no wolqanni Maganu daga shorrinota la'neemmo. La'nayi sa'noommo daafira xa la'anni tayeemmona ontikki fooliishsho aana la'neemmo wote mageeshshi geeshshaati shorrihu? 42 agana wo'ma shorrinota la'neemmo. 42 aganaati yaa mayyaatero kunni albaanni kuloommo'ne. 42 agana lamu agani 1250 barraati. Tinbitete mittu barri mitto diro ikkino daafira 1200 dirooti yaate. Wona yuummo'ne dijammare no. Hakkoye ane calli'ya tiro ikkikkinni Ajuujate maxaafa 24 la'nummoro mancho 2200 diro baraa hadhu yaanno. Xaano 13 la'nummoro lame farciraano. lame farciraano 1200 diro masaalo coyidhu yaanno hakkuyi diri giddo yaate. Na kuni gaxigalchi togooho xonote su'ma afi'noho Magano galaawa darga baala xonaaho yaate. Na maassawo wona yuummo gede Ajujate maxaafa 13 ontete jammare nooha la'neemmo wote 13 ontete settete geeshsha la'neemmote baara qaale coyi'raa afoo uyinisiya. Baara jawaata qaale coyi'rannohu afuu aamamisi. Shoyiliina 2 diro loosaata wolqa uyinisi. Magano xonate su'masi galaawa darga na gordo heedhaare baala xonannoha afoo uyinisi yaanno yaate. Na hakkuyi gedensaanni wole namaasi keeraano Maganu ooso qasate qeelate kai yaanno. Alame kalaqantukkunni jammare hee'rawo manni lowo manni xuxxufawo sagadisiya owe barxaye isira iso guwisiriti guwisiri yaanno. Yaa rayi calla dikkiyo Daanieel kune Phaawuloosino layikki Teselonqe layikki fooliishsho aana konne mancho mayyee kuleyo bunshete manchi ba'ate beetti bunshete manchi ba'ate beetti kae ani Maganoho yaanni lallawanno umosi Maganu geeshsha gotti gotti assanno yaa. Tenbitete Daanieelino 23 coyi'nohu konneeti. Maassaho Maganu aana qaale coyi'rawo Maganu keeraano hiiqqawo hatto yaa shorrawo yaate. Diro dirranna bocu diro isi anga sa'e aamanta Maganu hizbe yaa. Na wona yuummo'nehu gede Maganu higge soorriteori Roomu Phaaphaasootaati. Maganu higge ofolte soorrite soorrinote. Hundasi Sambatu Qidaamete awaajunniiti 323 ዓመተ ምህረት awaajunniiti Niiqaawi yinanni darga gamba assine 318 egen beetekiristiyaanete maroota gamba assineenna awaajunniiti soorraminohu na togo assawo yaanno na Magano su'masi galaawa darga xonaate aanaati waanna raisi yaate hedosi waanna hedo waannu assaarichi Magano xonaa su'masi xonaa galaawa xonaa yaate. Galaawa xonaa yaa iimidi gordu beete meqdese xonaa yaate. Galaawa xonaa yaa Magano xonanno yaa Mootichu Yesuus Kiristoosi gordoho ammalaajenke ikke assayino coye hakkoye Mootichu looso mishawo yaate. Mootichu darga adhe insi uminsa insa ammalaajoota ikkitawo gede asse keeraancho eweli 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 mannu sokkaanote su'minni keeraanote su'minni huuccirawo gede assiteyo yaatena. Ane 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 anabbawoommoti tenneeti kunni gaxigalchi daafira wole hasaawino dagguro haaratenna hasaawate qixxaawa. Paaster Maganu maassirohe baxantinoi macciishshaano xiinxallote borronke uyinoommo teesse afidhine nabbabbinai yine ammanneemmo. Hatte borro aanano Sambatu timirteeti yine woshshineemmo borro aanano caution yee qorowo adha hasiissawo yee woraa coyi no. Hakkuno maati? Himana tirreemmo woyite ikkite sa'ino himanubba tira lowo geya diayirritawo. Kunni albaanni ikkite sa'inota kuni yaa konneeti kuni yaa konne woyite togo ikke saino yaa lowo geya ayirritaata dikkitino. Kayinnilla albankeno ikkitino konni alba ikkitawo himanubba tirreemmo woyite lowo qorowinninna Maganu qaali yaanno geeshsha calla adhine hakkii sa'ne hedonke wora hasiissawo ikkita Maganu qaali kulawo hatti borrono lowo geeshsha qorowisiissawo yaate. Paaster Maassami suffawo xa'mo'ya ikkitaahu uullayi fulino moyichi gaxigalchino noota Maganu qaali kulaankena hanni kuni uullayi fulihu no ayiti moyichu lawishshaati ወይም the image of the beast yineemmorichino maatiro mitteenni gamba assite kulattonke. Umi moichi baaru giddo fuli yinummo marcho asiroro la'nummo shoolenna lamala ina lee amate madate maarote diri yaate Roomu mangiste ubbu gedensaanni ontenna sajjina settete jammare tonaa lamalunna tonaa honsunna tonaa lamalunna honsana settu geeshsha beetekiristiyaane shorritureeti. Phaaphaasootaho yaate hakkuxa baaru giddo fuli moichi insa la'aaha ikkinota la'nummo yaate. Tonaa lamalunna honsana settu macarrashu phaaphaasichi usurame harisa kuloommo. Hakkuyi gedensaanni kiristiyaanaho wona gedee shorro dikkitino. Xa hakko uurrine hee'neenna tonaa sayikki fooliishsho tonaa mittete aana wole layinki gaxigalcho lainota la'neemmo Yohaannisi. Layinki gaxigalchi baattote giddo fuli yaanno. Baattote giddo fuliyo lame gerechu buuda lawaaha lame buuda afi'no. Na kuni gerechu buuda lawaaha lame buuda afi'nohu xuxuufu gede coyi'rawo. Coyi'raa wote xuxuufa lawawo. Mitu mitu amadesi kayi gerechu lawaa gerechu buuda lame afi'no yaanno. Na kuni gaxigalchi maassannaati la'neemmohu umihura taaga umihura taaga usuramita la'nummo. Hakkuyi gedensaanni wolqasi ubbuta la'neemmo. Bashsho lame wolqa afi'no, poletiku wolqano afi'no, kuni umi gaxigalchi yaate. Hayimaanotu wolqano afi'no. Xa kayi hatti wolqasi ubbutaati la'nummo xaa geeshsha. Kuni xa baarunni fulihu baattote giddo fulihu taaga madi'nohu ledo taaga uwi gaxigalchi ledo araara mittimma kalaqannaati la'neemmo. Kuni gaxigalchi gerecho lawa. Gerechu Yesuusaati. Yesuusaati. Yesuusano lawawo coyi'raa wote kayinni xuxuufu gede coyi'rawo yaate. Umiidihu wona baaru giddo fulihu madirino lana direyino. Madirino lana direyino. Xa kuni gerecho lawannohu baaru giddonni fulihu Yohaannisi laihu wolqa aannasi la'neemmo wona amadinohura. Wolqa aannasi la'neemmo. Mittimma kalaqqanna la'neemmo. Mittimma kalaqqanna la'neemmo. Ayeti isi kuni yaannoha la'neemmona maassaho xagge loosaho yaanno iiminni giira dirrisate geeshsha wolqa afi'no iimi giira dirrisate geeshsha iillaho yaate. Daga baala sagaddaasita la'neemmona Yesuusa lawo xuxuufa coyi'raa wote xuxuufu gede coyi'raa la'nanni wote ayino gawajjaakkiha dancha lawaho kayinni kiristiyaana shorraahu goofimarcho konne baattote fuliho yaate. Na wona maxaafanke la'nummote taaga hatti mancho shorrantuote sillaalote qoola uyinse uyineennase shorrante baraha hadhuwote hattee mancho baatto kaa'lituse yaanno. Xuxuufu afiisinni baaru geeshshi waa lolaho naqe tenne mancho hunase kaiwote baatto kaa'lituse yaa. Kunni diri giddo lowo mannaati Ameerikaho mare maaxaminohu hattee siddetete yannara hattee kiristiyaanu shorro yannara Lowo manni Europunni addi addi aynati darginni shorramihu shorrame marinoha hawalle keeru daggini adhinooti baatto Ameerikaho. Xa techono mannu ammanasi mikinaati shorramihu hakkaati harawo. Xa baatto taaga tenne mancho kaa'litute giddonni umi gaxigala kaa'lannohu hatte mancho Maganu beetekiristiyaane shorraahu hakkiinni kawa yaate. Ameeriku gedensaanni anfoonni baattooti ikkina baasho hizbe noota dikkite. Baaru hizbe la'a ikkiro baatto hizbe nookki darga la'ate yaate. እና mimmito amadde mitto ikkite isi wolqa qolaasita la'neemmo እና wona yummo gede gerecho Kiristoosa lawawo lame gerechu buuda afidhino coyrawote xuxufu gede coyrawo እና umihura madiriyohura bireta taaga hoogi ayirrinye taaga hoogi silxaane galagale aannosi yaate galagale qolannosi yaate ise xa mami afitto Ameerika ikkiyota yaate dandiinay wona yuummo'ne malaateeti yaate mannu baatto wona xuxufu shorreenna harihu baalu hakko timaare maaxamehu In God we trust sentiment nafatawo ክርስቲያኑ gobbaati ninkeeti tawo la'nayi wote ክርስቲያና labba albira kayinni galte hosse ክርስቲያና shortannore kaa'lita wole mangiste hakkeeshshi wolqa afidhinoti ayeeti soorrate dandiitaati hakkuyi phaaphaasicha wolqa aate dandiitaati woroonni la'neemmo wote wolqa afirihu gedensaanni assaare la'neemmo wote xagge assannaati la'neemmona ayino wolu insa agurranni konnira tenne assitawo yaate እና hakku baaru giddonni baattote fuli gaxigari ani anabbawummo gede addi addi ayinati komenterooti ita gede Ameeriku mangisteeti yaate phaaphaasichaho taaga uwihura hakko siraatira yaate wolqa ita hakkichi sai yaate hasireemmo xa phaaphaasicha phaaphaasicha yeemmote ani xa koye Rooma xa nooha gillesabichaho ikkikkinni siraatu aanaati daa'ya noohu yaate coyi'rayi noommo gillesabichu umisi addisinni Maganu mancho ikkasi dandaanno ane ledo mitteenni gordu mangistera mittee xaadate dandiine ani yaanni noommohu sayo siraatiraati xa tini layinki gadigalchi xa difuliyo yaate gana wona baaru fulihu sayorichooti layinki gadigalchi baattote fulihu kayinni albira ikkaho yineeti agarra hee'noommohu mittimma kalaqqe kalaqqe mitto ikkite Maganu manna shortawo yaate isi misileeti isi lawishshaati yinihu maati isi mitte gamba yite kalaqqaahu maamaru noonsa yaate mittimma kalaqqe lowo xagge assitawo assitawo xagge ምናልባት ራእይን ትምህርት aana la'neemmona iimi giira dirrissawo geeshsha xagge assitayi xagge assitayi xagge assitayi mittimma hatto maamara kalaqqe hakkonne insa hedo gumulo iillishshawo iillishshawo mittimma kalaqqa hakkoye mitto maamaraati yaate insa kalaqqa dirijjiteeti yaate misilensa gargalu misile yaate ane misile ane labba ane misile ane labba yaate na insa kalaqqeyo misile insa uurriseyo maamari insa lawaho yaate wole dikkiyo ፓስተር Maganu maassirohe dancha gede assite xawisoottonkehu goofimarchu xa'mo ikkitaahu Ingilizete afoo horonsira hasireemmo wona xawisoottonkehu the image of the beast ወይም lawishsha yinammora dandiineemmo. Xa kayinni kayisa hasireemmohu the mark of the beast maati isi malaati? Umihu lawishshasiiti the mark of the beast yineemmorichi ወይም moyichu malaati yineemmorichi maatiro xaano xawisattonke. Eshi xa tini mittimma baaru giddo fuli moichi baattote giddo fuli moichi mittimma kalaqqeenna kuni baattote giddo fuli moichi baaru giddo fulino moichira taaga madirinohura wolqa galagale eennasi mitteenni gamba yitaataati xaage hasaambummohu. Kuni xa baattote fuli moichi wona poletiku wolqaatillana xa hayimaanootu giddo eao yaate. Birenkunni hayimaanootunna poletiku addi addiho yeeti coyi'ra. Wona xa hayimaanootu giddo eao yaate. Eihu gedensaanni lowo manni harunsansata la'neemmo yaate. Mitte mittimma kalaqqawota hatte mittimma giddo e'aori protestaantootu aano eate danda hee'rate danda eweloo eweloo yaate dandeemmo insa kalaqqawo mittimma dhagge assitaate. Maxaafu yaannonke gede ikkiro iimi giira nafa dirrissawo yaa taaga Eeliyaasi la'neemmo wote Eeliyaasinna Bieeli masaalaano gamba yitu wote ane Maganooti gordonna gobba kalaqihu halaalaanchu Magani yaanno Eeliyaasi. Insano aneho yitawo. Halaalaanchu aye ikkinota umisi leellishona iimi giira dirrisawo Magani isi halaalaanchoho. Ishshi xayiteenna Bieeli masaalaano huuccidhayi hosseenna giira dirritukki gattino. Eeliyaasi Magani kayinni giira dirrisino. Phenteqostete barra kiristaanu gamba nowa giirate arrawi arrawo labbaawo giira leeltu yaa leelte insa aana ofollitu yaa giira dirrisate dandaannohu Maganoho. Kayi hakkawote goofimarchoho Sheexaanu xagge assawo, xiwantewori hurtawo, xiigaammu hurtawo, kaadate dandiinannikki xagge assate dandaanno. Macarrashaho giira nafa dirrisawo yaa. Hakkawote kayi giira dirrisawo wote xagge assawo wote lowo manni anga gadayi ate ate agurranna ayino ayino ate agurranna xagge la'ino daafira yaate. Tenneno kayisoommo tenne ta'amirete daafira agadha dihasiissanno. Naattoo mittimma kalaqawo tonaa leekkinna tonaa sayikki fooliishsho tonaa leenna tonaa lamala la'neemmo wote shiimaaddano jajjabbano dureeyyeno buxaneno mootoolleno borojjeno baala angansara malaate angansaranna qiniite angansara na koye albinsara malaate worawo malaate worawo gaxigalchu su'ma su'misi kiiro adhitaa gede giddeessanno. Hakkoye adhinokkihu hiratenna hidhateno dandaannokki gede asse hirateno hidhateno dandaannokki gede assanno yaate. Togoo wolqa afi'nohu wolu aye ikko? Hanni kulle''e. Alame baala alamete giddo aliidi mangiste ikka dihasiissanno tenne assate. Shiimaaddano jajjabbano, dureeyyeno buxaneno, mootoolleno borojjeno baala Milikkite aannonsa qiniiti angara uminsara milikkite aanno malaate aanno adhitawo gede assawo እና hakkuyi gaxigalchu su'manna su'misi kiiro noo milikkite adhitawo gede assawo. Hakkoye milikkite adhiteyokkiri hirtawokkinna hidhitawokki gede assanno yaa. Kuni albira ikkaarichooti. Qiniiti angara milikkite assawo yaa በተግባር yaate. Dixa togoo milikkiti illete leellannohu koye albaho tsaanfayi milikkiti diheeranno. Angate qiniiti angara tsaanfayi milikkitino diheeranno. Kuni da ammanawo gede assawo yaate. Hakkoye ammanawokkihu hakkoye adhaakkihu adha calla ammana calla ikkikkinni loosuyi leellishaakkihu qiniiti anga yaa loosuyi leellishate yaate. Umohe ammanate yaate. Umisi ammanaakkihu adhaakkihu አእምሮ ማለት ነው። አንጎለሲ አእምሮsinni surresinni hattee haaraakkihu hatte insa mittimma giddo e'eyokkihu hatte insa mittimma ውሳኔ loosu leellishaakkihu hidhaakki gede hiraakki gede Maganu higge soorrawo yaanno መጨረሻው እና taaga assi gededha Maganu higge soorrawo. ክርስቲያኑ sunu sunu ikka mitto ikka harawo yaate. Mitto mito mito wote mittimmate yaanno qaale dancha dikkino. ክርስቲያኑ mittimma yinayirichi no. Mittimma halaalu ledo ikkitooti dancha ikkitawo. Halaalu goreenna mittimma dino. Mittimma dino. እና mannu baalu mitto barra guwisirawo gede assanno. Mitto barra hakku hiikko barra ikkawo gede ayino afewo yaate. Xa tewo mannu baalu guwisirawo barri mamooteeti? Hudete barra. Goofimarcho baalu hayimaanotooti mitte ikkitawote guwisi'nayi barrino hudete barra ikkawo yaate. Hattoo mittimma kalaqantawo yaate. Malaatisi hakkoyeeti. Maganu higge Maganu malaate. Zedaagimi maxaafa la'nummoro Maganu qiniiti'ne anga ranna goowi'nera umoho wodhe yinohu hajajosiiti. Xa koye isi hajajo uulla worre gaxigalunnita wodhinannaati la'neemmohu. Na kunnira layirate hasiisawo agadhate hasiisawo kuni albira ikkaarichooti. Mito mito wote 666 tsaanfoonniho kuni rayi kuni መስሪያ ቤቲ tini kompiutere ምናምን hattoore tamaarsiissaari no. Ikkiri ikkawote leenna leyana lee la'awote massaarina kuni sheexaaneho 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 yitaari no. Damoozikki leenna leyana lee ikkiro mittichu ane damoozi sheexaanunniho yaanna afummo. Ma anga eraahu lee xibbeessinna leyana leeho yaanna afummo. Itophiyaho noommote. Maarana dayatto eyya hakkawote sheexaanunnihoro. Lowo geya qarrameyoota afummo. Saamunu aana leenna leyana lee tsaanfoonniha sheexaanu saamunaati hidhitinoonte taare la'no. Sheexaanu saamuna sheexaanu quxure dikkino manchu quxureeti manchu su'maati manchoho wolqa afi'no manchooti yaate. Awaajunniiti kuni ikkaahu albira ikkaarichooti na xa techo techo mannu aana konne hidhitinoonte kawa e'inoonte fultinoonte yaate dihasiisawo albira ikkaarichooti yine agarre hee'noommo ikkina xa ikkeyoricho dikkeyo yaate. ፓስተር mootichu basse maassirohe tenne xiinxallo tenne lawishshu wo'miteyo hedo Maganu qaalinni dancha gede asseeti xawisoottonkehu Maganu maassirohe. Baxantinoe roduuwi macciishshaanonkenna daa''ataanonke konne rosinni afi'neemmo hedo maati gumu coyi yine la'neemmo woyite Maganu baxilleeti la'neemmo. Maganu baxilli ayera? Maganu baxilli manna baala. Mannu baalu cubbo looseyota Maganu qaali kulaonke. Hakkoye cubbo looseyo manni baalaho kayinni gatisaancho ikke cubbo gatona yaara dandaannoha Cubbu qoricha baatinoha Yesuusa soyasinna Yesuusinni ammannenna mundeesi hayishshi'ne baalunku ganteemmota konneeti tenne xiinxallonkera qaru rosi. Halaale coyi'rate ikkiro Maganu qaali yaanno woyite gumuloho qorichishshawo yoo uyitawo giira umose woshshaa woyite Sheexaanehonna sokkaanosira qixxaabbino giirara yaanniiti kulaahu. Hakko daafo Maganu mannaho qixxeessino giira, mannaho qixxeessino bao dino. Mannu doorshisi Maganu angayi fulate, Maganu hedoyi, Maganu qaali fulate mare karsamaaha ikka hoogiro, Maganu kayinni aye mannirano, aye ammana giddo noohurano, aye dani noohurano qixxeessino bao nookkita Maganu qaali kulanke. Hakko daafo barru techo ikke hee'reenna Maganu qaali higate barri techooti. Isi ledo Maganu ledo araaramatenna qaalisi ledo sumuu yaate barri techooti yaanni hee'reennanke Maganu qaalenna Maganu ledo harinshonke assinammora hasiisawo. Mootichu batise maassiro'ne. Daggawo lamalara Maganuyiha hegere wongeela yaanno birxichinni xaano xiinxallonke sunfeemmoha ikkawo. Mootichu batise maassiro'ne. Techo xiinxallonke gumulate ane ledo Magano galanto. Mootichankenna annanke bayiru baxillikki, bayira maarokki, assoottonke dhagge baalate galaxxineemmohe. Techo xiinxallono maassi'rattonkera anna'yanna mooticha'ya himana afa wolu aana qubbicho leellinshammora isi togooho ise togoote yinammora ikkikkinni ani Magani'ya ledo ani qaalisi ledo mama noommo yine baalunku ninkeneene layi'nammora kakkayisahanna qixxeessaha ikkankera huucci'neemmohe. Galatami daggawo xiinxallonke geya addi assite baalanka kaa'linke Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Maganu maassiro'ne.